Ni Vukelulu edaidai, na bogi ni Tusiti nikua, sa vakanuinui vinaka, sa via tosoi totolo sara na kena oqo. Koya gona vei kemuni na veiwekani, da mai veitalanoa tiko, ka da vakavinavinaka vakalevu ni ra vakaio, ra vakadonuya tale ga, gone turaga, o turaga tau, o Joeli Colati, me mai noda vulagi tale tiko ena noda iwase ni gauna ni veirikawakawa ena bogi vinaka edaidai. Vei kemuni na veiwekani, a mai sevu ni noda vulagi na veirikawakawa o Joeli, raica ena loma ni vica na vula sa oti, vakabibi ki na mate qo na HIV and AIDS. Au kila ni qo e dua na mate raica tiko ni sa toso totolo sara na kena tubu ena noda vanua lomani o Viti. E ka vakaciriloloma kina ni vanua lailai wale sara na noda vanua, ka qai laurai kina ni ra sa ilova tale tu ga mai na veiyasai vuravura na kena sa tete sara tiko na mate qo na HIV and AIDS. Taro levu ena tiko kina, o cei beka me na tarogi kina? Kena ikarua sara tale ga, se datou na rawa ni na valuta vakacava? E dua na tikina bibi. Da na vakabula sara mada vei vua na noda vulagi, Joeli. Bula vinaka turaga tau. Io, bula vinaka marama tau. Au vakavinavinaka na yakavi nikua ni rawa ni soli tale e dua na gauna, e. Koya. Me daru mai dabe, me daru veitalanoataka tale na ulutaga daru a mai tekivuna toka na vica na vula sa oti, e. Vinaka. Vakavinavinaka ni tiko na uqe na nomudou porokaramu. Gole tiko yani na veisureti, keitou sega ni vakataratutu kina. Vinaka. Keitou solia na neitou gauna me keitou bau gole mai, me ra mai bula goci ga na lewe ni vanua. Ena vuku ni mate dewa ka sa rogo sara tiko ena noda vanua. Ena gauna nikua, e. Na vole sara, Joeli, tau daru na tekivu mada ga, au kila ni vuqa vei ira na veiwekani era muria tiko mai na vuku ni mate qo na HIV and AIDS. Yabaki ni bula sara tale ga ra qoroqoro ga kina na kena sa yaco tu na nodatou vanua na gauna nikua, e. Vei kemuni na veiwekani, Joeli o koya e dua tale ga vei ira na lako curuma sara tale ga mai na mate qo na HIV and AIDS. Raica ni era yaloqaqa me ra mai vakatakila ka ra mai wasea tale ga vei ira na wekadra, ra sa lako curuma, so e dredre beka ni ra vakaio me ra vakaraitaki ira mai. Ia vakavinavinaka vei Joeli ni yaloqaqa, au na rawa ni kaya ni yalololoma na nona nanumi ira tale na itabavata, vaka tale ga kina vei ira na tacidra, na ganedra, ko ra vakila tu ni tiko na kena ivakatakilakila, e. Bera ni vakadeitaki mada ga, me rawa ni ra bau gole mai. Me ra mai laurai. Matai mada ga ni cavuikalawa me ra kauta mai, e. Turaga tau, o raica qo ni rawa ni na veivuke vei ira, ko na nomuni lomadolo ya, mo ni vakaraitaka mai na veika o ni lako curuma ena isevu ni gauna daru a veitalanoa kina, nomu itokani era vakila na kena ivakatakilakila, me ra kauti ira mai, me ra mai dikevi, se ra vakatakilai ira mai. Io, vinaka vakalevu marama tau. Au na via vakamatatataka na yakavi nikua. Qo sa rauta tiko beka ni 18 na yabaki, e, na noqu bula vata tiko mai kei na manumanu ni mate. Au na kauti kedaru ga vakatotolo ki na 2007. E, qo na yabaki au mai dikevi kina valenibula, sa vakadinadinataki ni sa tiko vei au na manumanu ni mate. Na gauna ya se veiliutaki tiko kina o Doctor Jiko Luveni ena kena cicivaki tiko na isoqosoqo qo. Vakatokai tiko beka vakaperitania na Fiji Network for People Living with HIV. E, na nodra isoqosoqo. Era tauyavutaka ga o ira era sa bula vata kei na mate, me baleti ira tiko ga o ira era bula vata kei na manumanu ni mate. Na neitou mai raica tiko na isoqosoqo na kena mai cici tiko, keitou raica tiko ni a sega ni dua na cauravou beka se dua ko se yabaki gone toka, me se talanoataka na nona italanoa, e. Au a mani qai lomasoli kina o yau meu sa talanoataka na noqu italanoa. Dua tiko na inaki levu ni noqu mai talanoataka na noqu italanoa, baleta wale tiko ga na rai ni lewe ni vanua. Dau levu na gauna eda dau lomatarotarotaka tu se da dau nanuma tu keda da dau rawa ni raica ni dua na wekada tabusaka yani sa tiko vua na manumanu ni mate. Ia au qai via solia kina me dua na irairai ni vatu vaqo na irairai ni nona bula se nona irairai o koya sa bula vata kei na HIV, e. Baleta levu na gauna eda dau vakacalai tu ena itukutuku oya. Au rawa ni raica beka e dua na, au rawa ni kila, kasamitaka beka e dua na wekaqu ni sa tiko vua na manumanu ni mate, ke lutu tiko beka na yagona, se mira tiko beka na uluna, e. Ia, au via mai vakaraitaka tiko vei ira na lewe ni vanua ni qo e vatu vaqo na irairai ni HIV, e. Sa dodonu meda na qaqarauni kina, sa dodonu meda na veitalanoataka kina ni HIV e sega ni dua na kena irairai. E rawa wale ga ni o qai kila ni sa tiko vei iko na vuku wale ga, na kena lai dikevi wale ga vakavalenibula, e. Au mai raica kina noqu mai talanoataka na noqu italanoa, e kauta mai vei au e dua na vakacegu. E sega wale ga vei au, raica tale ga kina vei ira na noqu itokani, e. E soli vei ira e dua na bolebole ni dodonu me ra dikevi ena vuku ni manumanu ni mate. De levu era dau vakacalai tu, okay, kevaka sa lutu na yagoqu, se au tautauvimate tiko beka, sa dodonu meu qai dikevi ena vuku ni HIV, e. Ra raica tiko ga ni bulabula vinaka tiko e dua na wekada sa tiko vei koya na manumanu ni mate. E vakayaloqaqataki ira na lewe ni vanua me ra gole tale ga me ra laki dikevi. Ni raica beka sa rawa ni tiko na manumanu ni mate, sega tiko ni dua na kena matana, e, se vakamatanataka mai ni sa tiko na manumanu ni mate vua e dua na wekada. Vinaka. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani, ni gadreva me dua na nomuni taro vei Joeli. Rawa ni biuta mai na Facebook page na Viti FM, koya ga daru veisemati kina, daru veirai mata tiko kina ena yakavi bogi nikua baleta na veiraikawakawa. Lomadonu, dolava mai na lomamu. Taro mai, kila na tu vakarau turaga tau me na sauma na nomuni vakatataro ka veivuke sara tale ga ena ilakolako oqo, na vuku ni kena, na nodaru gadreva me vakalailaitaki se vakawabokotaki sara na mate oqo, na HIV and AIDS. Tau ni kaya toka ni sega ni dua na kena irairai. Au raici kemuni mada ga ni rairai bulabula. Rairai bulabula. Dina mada ga ni a sa mai laurai vei kemuni. Levu era na taroga, cava beka e cakava o tau? Io, na ka wale ga keitou dau via vakabibitaka, na kena mai soli e dua na irairai me baleta na HIV, e? Na ka wale ga keitou via vakadeitaka tiko ya na bibi ni noda dikevi na lewe ni vanua, e? Na gauna oqo sa vakarawarawataki sara na veiqaravi. Mai liu, au kila na gauna au se qai dikevi kina o yau vakavalenibula, e taura tiko i loma ni dua na vula noqu waraka tiko me lesu mai na macala ni noqu dra, e? Na confirmation test beka. Ia na gauna oqo sa totolo sara, sa taura ga e 15 na miniti. Sa rawa ni kila e dua na wekada tamusaka yani sa tiko vei koya na manumanu ni mate se sega. E oya keitou via vakaraitaka tiko ga kina na bibi ni noda goleva mai na veiqaravi, me da mai tauri na noda dra dikevi. Kevaka sa tiko na manumanu ni mate, sa tiko tale ga na veiqaravi e vakarautaka tu na tabana ni bula me rawa ni o bulabula vinaka kina vakataki au, e. Na vakalevu sara vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai noda iwase ni gauna ni veiraikawakawa ena bogi vinaka nikua. Nomu taro rawa tale ga ni na taro mai vei turaga tau ena bogi edaidai. Na gauna e liu tau eda dau kila tu ni dewa ga na mate oqo ena vuku ni veiyacovi. E dua na kena dau sota, rogoca tu e liu. Gauna oqo sa levu tale na kena gaunisala. Nomudou siko wavoki. Cava era rawa ni na wasea na kena sa laurai vei ira na mate oqo. Baleta sa rui totolo sara, e? Dina sara, marama tau. Mai liu na kena sa qai tekivu me tadu mai na noda vanua, e? Eda kila levu tu ni HIV e dewa wale ga ena veiyacovi tamusaka yani. Sega ni vakayagataki kina na itatarovi kedrau veiyacovi tamusaka yani kei na dua na wekada sa tiko vua na manumanu ni mate. Na gauna nikua sa levu sara na sala, o ni dina kina marama tau. Sa levu sara na sala e rawa ni dewavi keda kina na manumanu ni mate kevaka eda sega ni qaqarauni kina, e? Na neitou raica tiko na sala e dewa tiko kina na manumanu ni mate, keitou mai raica tiko na kena veiwaseitaki tiko na cula, na dra beka tiko ena mata ni cula, e? Ena dua na gauna totolo sara sa rawa ni dewa tiko kina HIV, ka rauta tiko oqo ni 48 na pasede mai na iwiliwili vou ko e laurai na yabaki sa oti. Tou raica kina oqo sa dua sara na iwiliwili levu. Sa via sivita tale toka o koya na iwiliwili ko eda kila tu kina mai liu na kena dau dewa toka kina na HIV me vaka na veiyacovi tamusaka yani. Na gauna oqo sa liu sara toka na kena wasei se na kena dewa tiko mai ena mata ni cula se na dra beka e tiko na cula. Sa rawa ni vakadewataka tiko na HIV, e? Vica tale tiko na sala lelevu keitou raica tiko na kena dewa tiko mai vei marama tina tauvimate kei vei gone. Tolu tiko na sala lelevu me vaka sa vakaraitaka oti toka dua na gauna, e? Dewa tiko beka na gauna ni nona kunekune o marama tina, se na gauna ni nona vakasucumi gone mai na nona iyaya tabu tamusaka yani, kei na nona vaka ni gone tiko mai na wai ni sucuma, e? Oqo e tolu tiko na sala lelevu e rawa ni vakadewataki tiko kina na manumanu ni mate ki vei gone. Mai na kisi na yabaki sa oti, a rauta tiko e 32 na iwiliwili ni gone e dewa tiko mai vei marama tina tauvimate ena tolu na sala lelevu oqo, e? Sa dodonu me na bolei kina o keda na lewe ni vanua, e? Sa tiko na noda itavi o keda na itubutubu, kevaka sa da kila ni sa tiko bibi na marama tina, me vakayaloqaqataki, me sapotaki se tokoni ena kena dau gole vakawasoma na nodra laki qaravi vakavalibula, e? Na gauna sa ra dau yaco yani kina valenibula me ra dau kerea na marama tina me ra dau dikevi ena vuku ni HIV. Na gauna oqo sa vica tiko na marama tina ena noda vanua dikevi vakavalenibula, vakadinadinataki ni sa tiko vei ira na manumanu ni mate. Ia gauna e vakayacori kina na veiyaco na tarovi ni dewa ni mate mai vei tina ki vei gone, na veiqaravi oya, gauna oqo sa ra galala tiko na gone. Ia keitou via vakalesuya tale tiko mai na itatarovi levu oya ena noda vanua ena gauna nikua, ia keitou na gadreva kina na veitokoni vei keda na lewe ni vanua. Levu na marama tina era gole tiko yani na veivalenibula, era lecava, era sega tiko ni ra dau kerea me ra dikevi ena vuku ni HIV. E sa koto kina na noda na vakamamasu levu mai na tabana ni bula, me da dau kerea se me ni kerea na marama tina na gauna ni sa tiko bibi kina mo ni dikevi ena vuku ni HIV, e? Kena ibalebale na nomu gole tiko yani o marama tina me lai dikevi tiko ya, e sega ni compulsory, e rogoci na nona dodonu o koya. E, na ka e matalia tiko na HIV, e tiko kina na consent, e? E tiko kina na veivakadonui me na qai dikevi na nomu dra ena vuku ni HIV. Koya beka ya na itatao tiko beka ni nona dau qaravi e dua na marama tina, e? Dau vakadredretaka tiko beka kina na nona dikevi taucoko na marama tina. Koya sa koto kina vakamamasu vei kemuni na marama tina e sega ni rawa ni vakayacori e dua na veiqaravi, vakavo kevaka o ni solia kina na kena veivakadonui. Na, vakalevu sara. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani, noda iwase ni gauna ni veikawakawa ena yakavi bogi nikua, sa tiko vei keda na 7 ena 12 na miniti. Kua ni guilecava, rawa ni na taro mai vei turaga tau, dua sara tale ga na wekada, lako curuma tale ga o koya na kena tauvi ira na HIV and AIDS, 2017, e? Me yacova toka mai na gauna oqo, raici ira ra bulabula vinaka tiko, koya gona ra vakamuria vinaka toka na kena ivakasala, vakabibi na kena tauri na vua ni kau kei na veika taucoko vaka oya, e? E sa dodonu me rarama na nodaru rai. Io, dolava mai, baleta na bula. Ya na bula. Ya vei kemuni na wekada o ni sema tiko mai na siga vinaka nikua. Kena vakayagataki na icula. Turaga tau, daru veitalanoa kina na vica na miniti sa oti. Kila ni gole na veivanua, qo beka e dua na o ni sa na lai raica tiko mai kina, ni wasea mada. E sa dina sara marama tau, na vica na macawa, au via talanoataka vakalekaleka. Na vica na macawa sa oti keitou a gole tiko yani e vica na itikotiko na kena lai vakasokomuni ga eso na itukutuku. Me baleta wale tiko ga na cava e rawa ni caka me rawa ni vukea na porokaramu me cicivaki vei ira ko e dewavi ira tiko vakawasoma na HIV, se vakalevu vei ira na HIV. Tou qai lai veiwasei toka vata kei ira eso na ilawalawa, lewe ni vanua ka ra dau vakayagataka vakalevu na icula. Kau vakavinavinaka kina ni ra sa dau yalodoudou me ra dau wasea na nodra italanoa ena vuku tiko ni nodra gagadre me ra vukea na kena tarovi na dewa ni manumanu ni mate. Wasea toka kina e dua na gani keitou na gauna keitou lai caka vakasokomuni tukutuku toka kina. Qai tukuna toka o koya na gauna era sa dau laki vakasokomuni vata kina, me ra dau lai taura beka na waigaga ni veivakamatenitaki. Na kena sa dau sega beka ni dau soli na icula me dau dua ga me vakayagataka na nona icula. Ka sa dau qai cakava na gauna era dau yaco yani kina, kevaka e lutu tu vakaca na icula. Na vo ni dra e dau vo tu kina era dau taura, era dau mica. Na kaukauwa ni nodra vaqara tu na waigaga ni veivakamatenitaki, me solia vei ira na ivakatagedegede me koya era gadreva tiko, e. So na gauna sa ra lai cula na ligadra, sa lai vadu beka, e. Sa tekivu me ra cula na domodra, na qaqa ni yadreyadra. Ena vuku tiko ga ni nodra saga me ra mateni mai na kaukauwa ni waigaga ni veivakamatenitaki. E sa duatani sara na vanua eda sa tiko kina. Ni vakatagedegede ni kena taurivaki na waigaga eda sa tiko kina ena noda vanua ena gauna nikua. E sa dodonu meda na duavata kina ena noda veiwaseitaka tiko yani na itukutuku me baleta na HIV ena noda vanua, e. Ni veitalanoa bau lomadola mai, se cava na vuna era digidigi kina i kea? Vinaka, e levu era mai vakaraitaka tiko ni ra sega ga ni kunea na loloma mai vale. Ra biliraki beka mai nodra vale, nodra dui veivale, sa ra qai lako mai tauni. Na vanua oqo sa ra qai mai raica kina na veika era sa mai taura vakatu, na waigaga ni veivakamatenitaki, e. Wasea toka e dua na neitou itokani na gauna keitou lai vakasokomuni tukutuku kina. Na waigaga ni veivakamatenitaki ko era taura vaka tiko oqo, e so vei ira e dau solia vei ira na doudou, e. Na gauna beka me dau, ra sega ni dau vaka kina na veika, era dau taura na waigaga ni veivakamatenitaki me rawa ni solia vei ira na doudou, e. Koya beka era taura vaka tiko kina na waigaga ni veivakamatenitaki, e so, e levu sara na wekada. E baleta wale ga ra sega ni lomani tiko mai vale. Ra mai vakasaqara na bula, ra malele beka kina, oqo beka na ivakavakacegu e rawa ni ra na Rawa ni daru kaya baleta na taboo se lailai beka ga na veitalanoa kei na veitalanoataki, ra daru na kaya. Vinaka, oqori e dua tiko na usutu levu. e. Tou dau vakasalataki ira vakalevu na veiwekani, e. Na gauna qo sa dodonu meda veitalanoataka, e. Vinaka. Sega wale ga ni HIV, vaka tale ga kina na veileqa lelevu sa tara tiko na noda vanua, e. Sa dina. Levu na gauna da dau lai vakanuinui tale vei ira na wekada se vei ira na qasenivuli, mera laki soli vakasala vei ira na luveda se vei ira beka na noda gone. Ia sa noda itavi sara ga o keda meda tekivu yani vale, meda wasea tiko na veika dodonu vei ira na luveda, e. Keitou a raica tale tiko ga na gauna keitou lai vasokomuni tukutuku tiko kina, era vakaraitaka tiko na wekada ni dua tiko na sala levu e tarova tiko na kena veiwaseitaki na itukutuku, baleta wale tiko ga na tabu, e, se na kena sega beka ni da dau veitalanoataka na ka me baleta na HIV. Loma ni noda matavuvale, loma ni noda tikotiko, vaka kina loma ni noda veivalenilotu. Da sega ni dau talanoataka kina, e. Ia na gauna nikua sa dodonu meda veitalanoataka kina. Dina sara. Au dau tukuna vakalevu, kevaka eda sega ni veitalanoataka na HIV, eda na tokona tiko na kena dewa tiko na manumanu ni mate. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai ena yakavi bogi nikua, noda iwase ni gauna ni Viri Kawakawa. Dua na gauna ni veitalanoa vei kemuni na dau vata tiko mai na siga vinaka edaidai, ra mai veitalanoa na kena dau ni vakadidike na nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM. Taro levu tiko kina kevaka mada ga o sema tiko mai na bogi nikua, ko nanuma, e gadreva dua na vakatataro ko ni guilecava, o turaga tau ena tu vakarau me na sauma na nomuni vakatataro ena siga vinaka nikua. Ni sa rui bibi, mate qo e laurai tale ga ni kau tani sara tale ga kina na bula. Ena ka e vakaciri loloma kina. Kei na kena sa toso totolo sara tiko ena kena veigaunisala eso e rawa ni na dewa kina. Tau vakararamataki ira tale mada na noda rui tabagone, vakabibi era sega beka tiko ga ni rogoca na veigaunisala eso e rawa ni na dewa kina. Vaka na kena kilai levu tu ya, rawa ni na dewa na veiyacovi. Vata kei na kena sa lako tu na gauna nikua. Vinaka vakalevu marama tau. Au kila qo e dua na taro e bibi, au na okata ni bibi vei keda na lewe ni vanua eda vakarorogo tiko mai. Baleta e vuqa na gauna da dau lecaikataka tu beka na veisala e rawa ni dewa kina na manumanu ni mate oqo ka vakatokai tiko na HIV, e? HIV e koya e dewa tiko ga mai na tolu na sala lelevu, e? Tolu na sala lelevu e dewa tiko kina. Dua, e dewa tiko ga mai na veiyacovi tabu saka yani, ka sega ni vakayagataki kina na itatarovi vata kei na dua na wekada sa tiko vua na manumanu ni mate. E, na HIV koya me dewa rawa kevaka e dua sa tiko vua. Rau veiyacovi tabu saka yani, sega ni vakayagataki na itatarovi, sa na rawa ni na dewa tiko na manumanu ni mate. Kei na kena ikarua, na sala ga au sa wasea oti tiko, mai vei tina tauvimate ki vei gone, na tolu na sala ko sa vakaraitaka oti tiko. Kei na kena ikatolu, na dra me vaka daru sa veitalanoataka oti tiko, e? Na kena dewa tiko beka mai na kena vakayagataki na iyaya ni samuqawe, na dra ka sa tiko kina, vaka tale ga kina na icula, soli tiko beka na dra sega ni dikevi ena vuku ni HIV, qo sa rawa tale tiko ga ni dewadewa ni mate. Tolu tiko na sala lelevu, e lima tiko na wai ni yago tabu saka yani e rawa ni vakadewataka na HIV. Vei keda na tamata tabu saka yani e levu tu na wai ni yago e tu vei keda. Ia mai na wai ni yago qo, dau levu era dau nanuma tiko na veiwai ni yago kece e tu vei keda na tamata tabu saka yani e rawa ni vakadewataka tiko na manumanu ni HIV, e? Ia na yakavi nikua au na via vakararamataki keda e lima tiko ga na wai ni yago. Dua tabu saka yani na wai tabu ni marama tabu saka yani, e? Kei na kena ikarua na wai tabu ni turaga, kei na kena ikatolu na wai taumada tabu saka yani. Vata kei na kena ikava na dra, vata kei na kena ikalima na wai ni sucu. E? Mai na vo ni wai ni yago iko dau kila tu beka se o dau nanuma tu beka ni rawa ni vakadewataka na HIV, kila na yakavi nikua sa qai kila vinaka, e? Ni rawa ni lima ga na wai ni yago e rawa ni vakadewataka na HIV, me da kauta laivi kina na nuiqawaqawa vata kei na noda dau ririkotaka tu beka na veiwai ni yago tale eso e rawa ni vakadewataka na manumanu ni mate. Matata vinaka na kena ya na siga vinaka ni vakaraitaka toka vica na kena ya, au kila ni na matata sara vei ira na veiwekani. Dua vei iratou na lima na wai taumada, ni veivakararamataki mada kina, tau. Vinaka, vinaka vakalevu marama tau. Na wai taumada tabu saka yani, qo e tiko vei keda na turaga, e? Da qai raica kina na vuku ni Kalou eda qarava. Na wai tabu ni turaga tabu saka yani e tiko kina na manumanu ka dau laki voroka na yaloka vei ira na marama, e? Ia, vei keda na turaga e dua ga na sala eda dau suasua kina, e dua ga na sala e dau vakadewataki kina na wai ni yago kau tukuna tiko. Na wai tabu ni turaga tabu saka yani, koya e tiko kina na manumanu ka dau laki voroka na yaloka vei ira na marama, e? Ia na wai ni suasua vei keda na turaga, o koya e rawa ni vakamatea na manumanu ka dau laki voroka na yaloka vei ira na marama. Na ka sa qai bulia na Kalou, sa qai bulia o koya e dua na wai ni yago tale, e? Na ka ga wale ga e cakava o koya, o koya me vakasavasavataka o koya na sala e dau muria mai na wai tabu ni Turaga, tabu saka yani, e? Me clear-taka wale ga na passage ya, ke tiko kina e dua na suasua se dua na vovo ni suasua, na wai taumada o koya me vakasavasavataka. Ya wale beka ga na kena ibalebale se na kena ivakaraitaki beka na yakavi nikua, me rawa ni matata tiko vei keda, e? Vinaka vakalevu sara vei kemuni na veiwekani na noda iwase ni gauna ni Veri Kawakawa ka noda vulagi tiko kina turaga tau Joeli Colati. Vei kemuni na veiwekani, e veiqaravi sara tale tiko ga vata kei na veitabana eso, World Health Organization, ka bau tale ga kina e sema tiko kei na tabacakacaka ni bula, na tabana e qarava oqo na HIV and AIDS. Ko mai noda vulagi tiko, era, me vaka era vakaraitaka ya, era lako curuma tale ga mai na kena dewavi ira sara tale ga na mate oqo na HIV and AIDS ena gauna oqo, e. Ia vei kemuni na dau voti mai, dua toka mada na nodaru cegu lekaleka ni bera ni da qai tomani tale tiko yani na Veri Kawakawa, sala ni kakaburaki ena Viti FM. Swamped with endless laundry? Detergent vanishing fast? Fear not! Coral Strawberry, Oxy Bleached, and Lemon Zest Laundry Powder is here to save the day. With a great value pack of 910 grams, you get more bang for your buck. And for just $5, you can grab any two packs of your choice. Yes, you heard right. Coral's 910 grams value pack, two for only $5. Happy washing! Drypers Touch, na diaper ni gone. E caka mai ena vauvau ka malumu vinaka. E totolo na kena mamaca. E mokota vinaka na dakudra, rauti ira vinaka ka maroroya na suasua. Na diaper malumu ka solia vei luvemu na vakacegu vinaka duadua. Ena gauna ko vakasamataka kina na diaper, e matai ni ka era nanuma na tina, sa i koya na Drypers Touch. Volia sara e dua nikua. E veivoteyaka o SCT. Vakamoce ena rairai makawa ni nomu vale. Ke o via vakavoutaka se vinakata me vaka na irairai ni vale ni gauna oqo na nomu vale, TPR Warehouse sa tu vakarau me na vukei iko. Mai na top quality PVC boards, WPC ceilings, qai tu na kena veimataqali mo digidigi mai kina. Tiko tale ga na termite kei na waterproof interior materials. Raica na nodratou heavy duty PVC plastic flooring. Qori kece vei TPR Warehouse. Siko yani e Lot 23 Lalita Bindi Street, Vatuwaqa, se siko ena Facebook page ena kena tukutuku matata. Ena sala ni kakaburaki ena Viti FM, na noda iwase ni gauna ni Viri Kawakawa ena bogi vinaka edaidai, ka vakavinavinakataki vakalevu tiko kina o turaga tau Joeli na nona vakaio me mai noda vulagi tiko ka veivakararamataki tiko ena vuku ni mate oqo na HIV and AIDS ena vuku ni kena sa laurai ni tubu cake totolo sara tiko ena noda vanua ena gauna vinaka nikua. E koya gona ko ni gole cava turaga tau, kila ni dua na gauna lekaleka qo da raica tiko ni sa baci tubu tale tu na iwiliwili. Dina sara. Ni sereka mada eso na kena pasede. Vinaka vakalevu marama tau. Au kila mai na 2004, 2024 wale ga, e? O Viti me vakadinadinataka kina ni rauta tiko qo ni 1583 kece na kisi e mai vakadinadinataki kina. E, qo marama tau, na yabaki sa oti wale ga. E, sega ni wili tiko kina na vica na yabaki sa oti tale. Ka oqo e dua sara na iwiliwili e mai laurai na noda vanua ni sa rui wiliwili levu sara, e, ka tubu sara kina vakatotolo na HIV ena nodatou vanua. Me tekivu mai na 1989, na imatai ni kisi a mai dikevi kina na nodatou vanua, me yacova tiko mai na yabaki, na mua ni yabaki sa oti. Sa rauta tiko qo ni 3660 kece na iwiliwili ni lewe ni vanua, e? Rauta toka ni 76 mai vei iratou na iwiliwili vou oqo, e koto na yabaki ni bula mai na yabaki 15 ki na 34. E, marama tau, e sa dua sara na iwiliwili levu. Na qai raica na iwiliwili ni lewe ni vanua ko era tiko vei ira na manumanu ni mate, mai na 15 ki na 34, e. Yabaki mada ga sa tiko i koronivuli. Dina. Ya tau. Dina sara marama tau. Qo ira na yabaki ni bula se tiko sara ga i koronivuli, so ra se qai biu vuli, so ra se qai tekivu cakacaka, se qai bucini vou na matavuvale. Sa dewa tiko kina na HIV ena nodatou vanua. E sa dodonu meda na yadrayadravaki kina o keda na lewe ni vanua, e. Ka laurai tiko ni 70 na pasede e dewa tiko vakalevu vei kedatou na turaga, e, me veidutaitaki na turaga vata kei na marama. E levu tiko na pasede vei kedatou na turaga. Edatou na lomatarotaro beka kina na marama, na turaga kedatou vakarorogo tiko beka mai na yakavi nikua, e. Au kila, kedatou ga tou na kila tiko na kena isau. Sa dodonu me datou na qaqarauni kina, e. Ni mai wasei toka vakawa tamata, tabu saka yani, e laurai tiko ni levu tiko ga vei kedatou na kawa iTaukei, tabu saka yani. Rauta toka beka ni 90.3 na pasede, qo rauta tiko beka ni 1430. Mai vei iratou na wekadatou na kawa Idia, e rauta tiko ni 8.4 na pasede. Na kena iwiliwili beka e 133, e. Ka 1.3 sara tiko o ratou na dui kaikai. Ia na iwiliwili ko toka vei kedatou, e. Ia, e lelevu ra dau lomatarotarotaka na wekaqu se cava na vuna e mai tubu tiko na vakatotolo na HIV vei kedatou na kawa iTaukei, tabu saka yani. Na vanua keitou veiqaravi kina, keitou raica tiko ni levu tiko ga na lewe ni vanua era mai dikevi. E laurai tiko vei kedatou na iTaukei, kedatou goleva tiko. Na ririko e tiko mai vei rau na lewe tale ni vanua ko rau tiko. Dina, dina sara. Keitou raica tiko ni levu vei ira sa na tauvimate tiko, ia ra sega tiko ni ra se doudou me ra goleva ena neitou tabana ni veiqaravi. Koya na ni keitou sa raica tiko na neitou porokaramu, ena kena cicivaki tiko na noda vanua, keitou sa vakanamata tiko vei rau na iwiliwili ni lewe ni vanua oqo. Me na raici mada, e? Me raici mada, e? Keitou raica tiko ni dau kau na porokaramu ena veitikotiko mai na taudaku ni tauni. Levu tiko ga vei keda na iTaukei eda dau goleva tiko na porokaramu oqo. Ka lailai sara mai vei rau na uma tamata ko sa tukuna oti tiko, e? Koya beka na bolebole levu na tiko kina vei keda. Lelevu dau lomatarotaro tiko, dau lomatarotarotaka tiko. O keda beka ga na iTaukei da vakadewataka tiko na manumanu ni mate. Ia e dua na sala keitou rai tiko mai kina. iTaukei sa lakova tiko mai na veiqaravi. Sa vo tiko vei rau na lewe ni. Qo beka na vuna ko e tubu tiko kina vei kedatou na kawa iTaukei, tabu saka. Oi, matata vinaka. Dua na tikina e rogo vinaka, rogo vinaka sara na italanoa ya. Baleta sa rarama mai na noda rai era sa doudou me ra na gole mai. Sa tu vei ira na yalololoma ni ra na veinanumi, e? Ena ilakolako ya vakauasivi ena kena dewa, e? Vakavinavinakataki vakalevu sara tale tu ga na tikina oya. Ni koya. Ia, au via vakaraitaka wale ga, marama tau, e levu vei kedatou na lewe ni vanua da sa, au vakavinavinaka ni sa da goleva tiko mai na veiqaravi. Sa da mai dikevi, sa da kila na, so vei keda sa kila na nona macala ni dra. So vei keda sa sega sara tu ga ni kila se tiko vei koya na manumanu ni mate se sega. Koya na vakamamasu levu keitou dau vakayacora tiko na tabana ni bula, kevaka o sa mai dikevi, mo dau lesuva tale mai na macala ni nomu dra. E bibi tiko mo goleva mai na macala ni nomu dra. Baleta ke sa na qai mai vakatautaki kina na veiqaravi e rawa ni vakayacori. Kevaka e galala, kevaka o galala beka mai ena vuku ni HIV nomu mai dikevi. Ia, e dua na itukutuku rogorogo vinaka vei keda. Ia kevaka e sa kune ni sa tiko na manumanu ni mate, sa tiko tale ga na veiqaravi e rawa ni vakayacori. Baleta na ka wale ga keitou vinakata tiko me keitou na vakayacora na tabana ni bula, me soli na vuanikau me rawa ni tarova na dewa ni manumanu ni mate. E? Na vuanikau na nodatou na vanua na gauna nikua, na wekaqu, sa wili tale tiko ga me itatarovi ni dewa ni mate. Ni dua na wekada sa mai dikevi vakavalenibula, sa kune ni sa tiko vei koya na manumanu ni mate, soli vei koya na vuanikau, e yacova e dua na ivakatagedegede, sa na rawa ni tarova na dewa ni manumanu ni mate. Veitalia sara kevaka e qai lai veiyacovi, tabu saka yani. Kevaka e sega ni vakayagataka tiko na itatarovi, kevaka sa yacova na ivakatagedegede oya, sa na sega ni rawa tiko ni vakadewataka na manumanu ni mate ki vua tale na wekana kadua kevaka rau lai veiyacovi, e, tabu saka yani. Dua na tikina au nanuma vakalevu baleta ira na marama tiko bibi. Dina. Bau vei qo na kena iwiliwili, turaga tau. Vinaka, vei ira ko era mai dikevi, vei ira na gone ko era mai dikevi, ka sucu mai vei ira na marama tina sa tiko vei ira na manumanu ni mate, sa rauta tiko qo ni 32 kece na iwiliwili ni kisi. Koya marama tau e sa dua sara na iwiliwili levu. Kila o Viti, e dua na gauna ya sa mai yacova e dua na ivakatagedegede, a sa zero sara ga. A sa sega ni dua na sala e rawa ni vakadewataka kina na manumanu ni mate o marama tina ki vei gone. A sa rawa ni tarovi na HIV mai na kena dewa mai vei marama tina ena dua na gauna. Ia, mai na vica na yabaki sa oti tiko ga, keitou mai raica ni tubu totolo sara kina. Dua tiko ga na tama vuna levu ya na noda lecaika tiko na lewe ni vanua. Noda vakawelewele, noda sega beka ni da qacoya meda dau kerea meda dikevi ena vuku ni HIV, e? Baleta wale ga ni tiko beka ga na ririko, tiko beka ga na rere, Kevaka au sa HIV, sa icavacava beka ga ni bula, na sega beka ni rawa ni tarovi na HIV ke mai vei koya na luvequ, e, tamsaka yani. Io, na veivakadeitaki ena yakavi nikua. Kevaka e sa kune ni sa tiko na manumanu ni mate ki vua e dua na marama se qai kunekune, se qai tiko bibi, sa tiko na veiqaravi e rawa ni vakayacori, e, na kerekere wale ga e tiko, meda nanumi ira tiko na luveda. E? Me vaka au sa tukuna oti, e levu na marama tina sa tu na noda vanua nikua, sa ra bula vata kei na HIV. E galala tiko gone baleta wale ga ni a kila o marama tina ni sa tiko vei koya, kerea na veiqaravi me vakayacori me rawa ni tarovi na dewa ni manumanu ni mate mai vua ki vua na isolisoli. Sa dina. Via vakaevei na nomudou sa siko ena veivanua ena noda vanua, levu na vanua dou siko kina, raica kina eso na gaunisala ni nodra rawa ni na veitalanoa mai, vaka tale ga kina raica na kena dredre, se vakaevei na ni o raica tu na nomudou gole mo dou veivakararamataki ena veivanua. Baleta qo e dua na tikina bibi. Vakabibi ni ra vakila toka ga eso na ivakatakila o kemudou tukuna yani. Era na, o, na ka qo a yaco vei au sara. Na nomu gole mai, e? Na nomu vakaio mo gole mai, e rui bibi ya. Dina sara. Ia, e vakaevei na nomu ni raica na taubale lako ya? Dua na yasana vinaka sara ni vakaraitaka qori marama tau, e? Na nona dau sikovi ira na wekada, e? Vakabibi tiko ira na wekada mai na taudaku ni tauni. Baleta e qo e dua na vanua ke da sega beka ni da dau via yacova tu beka yani, e? Keitou dau tukuna vakalevu na neitou program, qo na hard to reach, e? Koya keitou sa vinakata tiko me keitou sa dau talevi ira yani vakawasoma. Baleta ni keitou raica na HIV na gauna nikua sa sega ni dua na vanua ena vakuwai koya mai na vuku ni dewa ni mate, e? Keitou dau tukuna vakalevu vei ira na lewe ni vanua koya sa tiko vei ira na manumanu ni mate. Qo era via mobile population toka beka, e? Ra sega wale ga ni ra dau tiko vakadua tiko na gauna ra dau cowiri, e, se ra dau lako. Koya sa tiko sara kina na ririko vei ira mai na taudaku ni tauni. Levu na gauna ra dau nanuma tu beka ni ra galala mai na vuku ni HIV. E? Ia eda sega tu ni da kila ni sa tiko na HIV se sega, e? Levu na gauna me keitou dau qai lai vakayacora na veidikevi se na dikevi ni HIV, vaka kina na mate dewa tale ni veiyacovi eso, keitou dau qai raica kina ni sa tiko na veiveikoro. Ia sega ga ni ra dau talevi yani na wekada, e? Keitou vakavinavinaka kina ni sa tekivu me tadola ira na siteseni ni kabukaburaki, e? Qo e dua tale ga na yasana keitou raica tiko ni na rawa ni na vukea sara na nodra tuberi o ira na lewe ni vanua. E, me yacovi ira yani na itukutuku me baleta na HIV, e? Baleta e levu na gauna da dau lecavi ira tu ena veitukutuku. Keitou raica tiko na gauna me keitou dau lako kina na veiveikoro, vakabibi me keitou dau lako tiko beka, keitou sa bula vata kei na HIV, e? Na gauna me dau caka kina na veivakavulici, levu vei ira era dau sega sara ni taura vakabibi. Na gauna me keitou dau qai talanoataka kina ni sa tiko vei keitou na manumanu ni mate, keitou dau raica sara ga na veisau, na veisau ni lewe ni vanua, e? Tou raica ni levu na gauna era sa dau via kila sara ga na macala ni nodra dra, baleta wale ga ni ra raica tiko ni keitou bulabula vinaka, keitou sega ni vakaraitaki ni dua ni sa tiko vei koya na manumanu ni mate. Koya beka e dua na sala keitou raica mai ni vinaka tiko na neitou dau wasea na neitou italanoa. Me rawa ni dau vakayaloqaqataki ira tiko na lewe ni vanua me ra liaca lesu tale na nodra ilakolako ka ra mai dikevi ena vuku ni HIV, e? Naka. Ra rogoca toka na mate qo na HIV and AIDS, da na nanuma ga na veikoro lelevu ga. Dina. Dou bau gole tale ga yani na veidela ni yavu tabu. Vinaka, na HIV na gauna oqo marama tabu ko sa ra vakaraitaka oti toka. Sa sega ni dua na vanua e Viti e vakuwai koya mai na vuku ni manumanu ni mate oqo, e. Keitou raica tiko mada ga na neitou ituvatuva, keitou sa tiko oqo me keitou vidaka na i liu se dau caka na program ni HIV, se dau umaumani vata tu ga, e. Caka tu ga e dua na awareness rabailevu tu. Ia na gauna oqo keitou sa raica tiko ni dua na yasana e rawa ni duatani toka beka na nona response. E se duatani toka beka na iwalewale ni kena rawa ni kau yani na HIV, na itukutuku ni HIV vei ira, e? Me rawa ni ra na kila kina. Tou raica na gauna nikua sa sega ni dua na vanua e vakuwai koya mai na vuku ni HIV, sa dodonu me ra tarai ka ra bulagoci tiko na veigauna ena vuku ni tukutuku oqo me rawa ni ra qaqarauni kina na lewe ni vanua. Dina sara. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani dou tiko mai, dou vota tiko mai. Na vu ni veitalanoa oqo, na kena sagai meda na veitauriligataka vata. Vakabibi na kena vakalailaitaki se vakawabokotaki sara ga na mate oqo na HIV and AIDS ena noda vanua. Era sa ilovi keda tale tu ga kina na veiyasai vuravura, e? Na gauna nikua. Tau na UNAIDS sa vakaraitaka tale ga ni o Viti, dua vei ira na matanitu e totolo, ra qoroya sara ga na kena tubu. Ni daru rai lesu wale ga na 2014, via 500 toka ga, e va toka ya, na iwiliwili ni vakabibi ena noda vanua. Mai na oti yalo ga ya ki na loma ni 10 na yabaki, 5,900 na kena sa tubu totolo sara. Matanitu lailai era raica toka na tikina oya. Cava so beka e rawa ni na vuna qo, Tau? Baleta beka vaka au taroga tiko ya na tabu beka, sa rui lailai beka na noda gauna vata, vakabibi tale ga sa sega soti beka na bose vakoro. So na veitalanoa, so na veitalanoa yaga vaya. Na bota na bula sa rui bibi. E dua na tikina e bibi kina. Se cava na nomuni rai, Turaga? Dina sara, marama Tau. Au kila e levu na, rawa ni levu na vuna, e? Na kena mai tubu na HIV. Dua na vuna levu tiko. Vei keda beka ga na lewe ni vanua da se vakawelewele tu ga me baleta na HIV, e? Levu na gauna da rogoca na mate oqo, qori na nodratou mate ga o ratou na iwiliwili ya. Se qori na nodra mate ga o ira tiko i tauni, e? Da se levu na gauna da se sega sara tu ni da okata na HIV, ni qo sa mate tiko. E sa tara tiko na noda itikotiko, tara tiko na noda vanua ena gauna nikua, e? Vata kei na dua tale ga na ka keitou mai raica tiko na levu ni vakawelewele ni lewe ni vanua. Dua na gauna ya au a mai postaka vakalailai na Facebook. Ni sa tekivu meu rogoca tiko. Baleta na gauna oqo sa ra kila tiko na lewe ni vanua ni sa tiko na wai ni mate e rawa ni vakabalavutaka na nodra bula o ira sa tiko vei ira na manumanu ni mate. Keitou raica kina ni levu na itokani, levu na lewe ni vanua sa ra tekivu me ra raica tiko. Veitalia kevaka au qai HIV. Baleta kevaka au HIV, sa tiko na vua ni kau e rawa ni vakabalavutaka na noqu bula. Ia, na ka au dau qai wasea vakalevu vei ira na lewe ni vanua, vei keda na lewe ni vanua, na kena taurivaki na vua ni kau e sega wale ga ni dua na, e sega wale ga ni cakacaka ni dua na siga se dua na vula, se dua na yabaki, e? Sa na taura sara tiko ga na veigauna taucoko me yacova sara ga na gauna o mate kina, e? Kila levu beka na rai era rai tiko mai kina na lewe ni vanua, e? Kena dua tale beka na vuna levu qo na noda sega tiko ga ni dau veitalanoataka na veika me baleta na HIV, e? Baleta au sa vakaraitaka oti tiko, eda sa okata tu ga na HIV me ka tabu, meda dau veitalanoataka na loma ni noda matavuvale, e? Dina sara. Na gauna au dau talanoataka vakalevu, dua na italanoa qo me baleta dua na kalasi ono, e? Baleta wale tu ga na bibi ni noda veitalanoataka na veiveisau e rawa ni lako curumi, sa dodonu mera na veitalanoa tiko na itubutubu vata kei ira na luvena, e? Kalasi ono qo sa qai dua na gauna qai lako curuma na gone yalewa qo na nona matanivula tabu saka yani, e? Na gauna sa yacovi koya kina nona matanivula, qai cici ena vale ni vakacegu. Caka vuli tiko na nona qasenivuli, qai rogoca o koya ni tagi tiko e dua na gone. Qai nanuma o koya me lai raici koya mada ena vale ni vakacegu. Na gauna qai gole yani kina, qai raica o koya ni tagi tiko na gone yalewa lailai qo, sa lako tiko vua na dra, e? Qai tarogi koya na dua na taro. A sega beka ni tukuna vei iko na marama na tinamu ni na dua na gauna ena yaco kina vei iko na nomu matanivula tabu saka yani? Qai vaqo na nona isau ni taro na gone yalewa lailai qo. Sega. E sa bolebole vei keda na lewe ni vanua, e, vei keda na marama, vei kemuni na marama tina, vei keda na turaga tama. Sa dodonu meda veitalanoataka na veika, na veiveisau era na lako curuma na luveda, kevaka eda sega ni da na talanoataka mai vale. E levu na katuba era na lai vulivuli mai kina na luveda, e? Sa na internet, sa dola tu, sa rawa ni ra access taka 24/7. Dina sara. Qo na vanua e rawa ni ra lai tomitomi mai kina na veika e sega ni dodonu mera vulica. Sa na vakarawarawataka sara vei ira mera na vakatovotovotaka na veika eda sega beka ni da nuitaka tu me dodonu mera vakayacora ena vuku ni yabaki ni bula era tiko kina. Vaka daru veitalanoataka tiko na gauna qo na HIV sa yabaki 15 lako sobu sa tekivu me dewavi ira tiko na HIV. Dewa sara tiko ga mai na veiyacovi tabu saka yani, e? Kevaka e sega ni tukuni tiko vakadodonu vei ira na luveda na itukutuku, levu na vanua era na lai tobo vukivuki kina, era na lai vulica mai kina na veika e sega ni dodonu mera vulica na vakabibi na yabaki ni bula era tiko kina, e? Da raica tale tiko ga na gauna nikua ra sa yalomatua sara. Ra yalomatua sara. Sa levu na, au vakaraitaka wale ga vei kemuni dua na tikina qo vei kemuni tale ga na veiwekani. Dua na gone yalewa sa qai kalasi va. Tarogi au o koya e dua na siga. Mummy, how do you get me? Iko, o yau lako mai vakacava? Kena ibalebale na ketemu qo o yau tiko kina. Dua na cavuikalawa ya, e? Dina. E mai dabe toka qo i vakasamataka na gauna e tarogi au kina o koya. Dina. Au sa qai vakasaqara e dua na gauna galala sara. Au sa qai kauti koya me keirau lai savasava. Na siqi au sa qai tukuna vua, au vakamacalataka vei koya. Qoro sara ga ko i vaqo ko, oi, okay. Au sa qai kila. Now I know, e? E vamai au ko i via. Oi, okay. E vatoka ya na ilakolako. E vinaka cake, e dua na gauna vinaka ya me taroga mai vei iko. Dina. Iko sa ga mo lomadolo vei koya. Dina. Vei kemuni na veiwekani dau vo tiko mai na bogi nikua. Qo na nodaru iwase ni gauna ni Veire Kawakawa. Nomu sala ni kakaburaki ena Viti FM, Facebook page ena Viti FM. Qai namaka tiko mai, hover toka vei kedaru 20 na miniti me 8 na kaloko. Ena cava tale ga kina na iwase ni gauna qo. Noda vulagi tiko, Joeli Colati, ena bogi vinaka edaidai. Sema tiko mai ena Viti FM. Hey everyone, check out Volt Milk Drink Powder. It's super versatile. What would you make with it? I would make a glass of milk. That sounds awesome! I'd make smoothies. I love that. It's perfect for making burpees. I use it in my creamy pasta sauce. It adds so much flavor. A teaspoon in my afternoon tea is a must. Totally. It's a kitchen buddy for sure. Grab yourself a pack of Volt Milk Drink Powder today and explore all the tasty ways to use it. Eda veitalanoataka na ka kece. Io, vakacava na mate na HIV? O bau wilika me tiki ni veitalanoa e vale? Wasei vei iratou na lalai na veika e kauta mai? E sa kena gauna oqo meda na veitalanoataka vakavuvale. Wasea na itukutuku me baleta na mate oqo na HIV, veivukei, ka taqomaka se qarauna na nomu bula vakauasivi vei iratou na lalai. HIV e rawa ni tarovi na kena dewa, ia e vakatau vei iko kei au. Kua ni o wawa, siko yani ena valeniwai voleka vei iko mo dikevi nikua. Na itukutuku oqo e kauta yani vei kemuni na matanitu o Viti kei na Viti FM. Red Spot Deals vei New World, sa bau ka maca sara ga. Na isau ni yaya e tara qele. Raica ga oso drigi na lewe ni vanua ena volivoli. Rogoca na Red Spot Deals vei New World. Vakatotolo mo vakadinadinataka. Ni o na qai bera. Raica yani vei New World voleka vei iko nikua. Sega tale ni ka ni veiwali. It's game on at New World. New World IGA, better choices, better value. Sa dei na sala ni kakaburaki ena Viti FM, na nodaru iwase ni gauna ni Veire Kawakawa ena bogi vinaka edaidai. Au kila ni vaka vei kemuni era oni sarasara toka mai na bogi vinaka nikua, keirau sa vakabula sara tale ga yani vei kemuni kei na nodatou vulagi na bogi nikua, Joeli Colati, ka keirau vakavinavinaka vakalevu. Ka keirau vakanuinui tale ga ni nodatou veitalanoa na bogi nikua, rawa ni na vakavure vakasama ka vakauasivi baleti ira na noda isausau vou ni mataka. Da raica tiko ya, baleti ira na luvedaru, gauna oqo sa dodonu meda na veitalanoa, veivakararamataki. Kedatou mada ga, ta, na, vata kei iratou na gone. Oti ya dua na gauna mada ga o ta vata kei iratou na boys. Vata kei na, kei iratou na girls. Ratou veitalanoa mada ga. Oti ya sa qai dau mai veiwasei, veitaka vata vakamatavuvale. Ia na Jerusalemi e dodonu me tekivu mai kina. Qai muri yani na tautuba, tou sa na qai lai veivuke yani kina, e? Me baleta tiko ga na mate qo na HIV and AIDS, toso totolo sara tiko ena noda vanua ena gauna nikua. Tau, au kurabui, au vakanananutaka sara vakalevu na nomuni vakaraitaka tiko mai. Yabaki 15, tiko tale ga na yabaki gone sara. Daru rai koronivuli. Vakacava na nomudou bau siko tale ga na veikoronivuli, dou veivakararamataki kina. Ka dina mada ga ni sa tiko rawa na kena ena veidela ni yavu tabu ena noda vanua. So beka era sega ni tiko kina. Ia vakacava, dou takete sara tale ga na veikoronivuli? Vinaka, na vakalevu marama tau. O kila na ituvatuva ni tabana ni bula na gauna nikua. E tiko tale ga e dua na tabana ka veiqaravi vakatabakidua vei ira na luveda e gonevuli, e? Sega wale ga ni o ratou na tabana ni vuli. E tiko tale ga na tabana ka tiko na tabana ni bula, e? Vakatokai tiko beka vakaperitania na Adolescent Health Services, e? Qo e qaravi ira vakatabakidua sara na luveda mai na primary, ka yacova sara tiko ena secondary, e? Ka qai wili tale tiko ga kina o ira era tiko na tertiary. Na kena kau tiko ga na itukutuku vei ira na luveda. Vakabibi tiko na nodra tarai sara ga mai na luveda, vakabibi mai na primary schools, e? Mera kila deivaki mada na cava na veiveisau ni yago era ni yaco. E? Mera kila mai na veiveisau ni yago, sa ra qai toso cake yani, sa ra qai lai vulica na STI, HIV, e? Ka tiko tale ga e dua na porokaramu mai na tabana ni vuli, ka keitou cakacaka vakaveivolekati sara tiko kina, ka vakatokai tiko na family life educations, e? Qo na nodra tarai tiko beka ga na luveda, ena vei, ka wili tiko kina na HIV vata kei na STI ena vuku ni veituberi beka dau vakayacori ena vuku ni family life educations, e. Ena vuku tiko ga ni kena kau yani na itukutuku keitou dau cakacaka vakavolekati sara kei ratou na tabana ni vuli. Ena levu na nodratou porokaramu me vaka na kena dau celebrate-taki beka na drugs week, wili tiko kina World AIDS Day. Na kau vakavoleka tiko ga ni tukutuku vei ira na luveda, e? Ia, ena gauna nikua, baleta wale tiko ga na dewa ni manumanu ni mate mai vei ira na lailai tiko mai na yabaki ni bula 18. Na ka wale ga keitou dau cakava ena kena kau tiko yani na itukutuku, e? Dau vakayaloqaqataki tale tiko ga na luveda kevaka era doudou mera goleva mai na neitou clinic mera mai dikevi ena vuku ni HIV kevaka e sa tiko e dua beka na ivakatakilakila se dua beka na ka era siqema tiko kina, e sa rawa ni tiko vei ira na HIV, sa dola tale tu ga na neitou clinic e rawa ni ra mai dikevi kina. Valenibula, e? Matata vinaka na kena levu beka rairai lutu beka na nodaru veitalanoa sa oti. Ni a vakaraitaka tiko kina so na kena ivakatakilakila, ni vakamatatataka tale mada na veitalanoa ni bogi nikua. Vinaka. Vinaka vakalevu marama tau, na gauna nikua na neitou program keitou sa tekivu me keitou gole tani mai ena kena dau soli na veivakatakilakila, e. Baleta ni keitou dau wasea vakalevu na vakatakilakila, levu na gauna da dau waraka sara tu me yaco na vakatakilakila, da dau qai gole yani, e? Io, me da dau qai goleva na veivanua beka era tu kina na vei service me rawa ni test kina HIV, e? Na gauna nikua keitou dau tukuna vakalevu na HIV e rawa wale ga ni qai kilai ena vuku ni kena dikevi vakavalenibula. Kena mai tauri ga nomu dra, dikevi ena vuku ni HIV, sa na qai rawa ni kilai kina ni tiko na manumanu ni mate se sega. Ia mai liu e tiko na veivakatakilakila e dau, vakatakilakila e dau kilai tu kina HIV, me vaka ga na flu beka ga. Vaka tu beka ga vaya na kena ivakatakilakila, mosi tiko beka ga na kete rua na macawa, mosi na ulu, mosi tiko beka ga na itilotilo, se vuvu tiko beka ga na flu. Oti ga mai oti tu yani. Sa na rawa ni vakatakilakila tale tu ga ni sa tiko na HIV. Ia na HIV na gauna nikua keitou dau tukuna vakalevu, e rawa wale ga ni qai kilai kevaka e dikevi vakavalenibula ena vuku ni kena tauri na dra, dikevi ena vuku ni HIV, e? Vinaka. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani dau vo tiko mai na yakavi bogi edaidai ka vakauasivi ena vuku ni noda veitalanoa me baleta na mate qo na HIV and AIDS. Levu era sa qoroqoro ga ni ra rogoca tu na kena italanoa. Tubu, na kena tubu sa lako cake tiko ga. Ia, na taro levu e tiko kina, o kedaru na cava na nodaru itavi? E? Vakauasivi sara tale ga vei kemuni na wekada ni dau vota tiko mai, ke navuci e dua na ka vakavuvale. Datou rawa tu mada ga ni datou gade tu i valenibula na dua na gauna. E? Datou okata tu me dua na vanua ni gade tu lai sarasara i ke, sarasara i ke. Ni da raica tiko na kena oqo, raici iratou tiko na cauravou kei na goneyalewa mai vale, tabayabaki ni bula ratou tiko kina. O yau mada ga vata kei au ririkotaka vakalevu na icula. Rawa ni daru lako tu ga ena nodaru lako ga ni nodaru vagaligali. E, se na nodaru taubale tu ga. Cei ena kila? Dina sara. Daru na sega beka ni vakila. Daru veisiri vata kei na dua. E levu na kena ririko e toka kina, e? Ia kena ibalebale, ena vinaka me daru na siko kina i valenibula, me datou na lai raici, dikevi tu mada ga vakamatavuvale e dua na gauna vinaka. Ia vei kemuni na dau vo tiko mai, na kena sa rui bibi na bula. Dua bulu ga. Na gauna e yali kina sega vakadua ni na rawa ni na qai vakasosomitaki tale. Dina sara marama tau, via vakaraitaka wale ga dua na tikina, e, nomuni tukuna toka na kena sa tubu tiko na HIV ena noda vanua, e. Au dau tukuna vakalevu na HIV e rawa ni tarovi ena noda vanua. E rawa ni se tarovi ena noda vanua. E rawa wale ga ni qai tarovi kevaka eda doudou meda golea mai na veiqaravi, da mai dikevi ena vuku ni HIV, e. Ka au sa vakaraitaka oti toka, kevaka sa kune ni sa tiko na HIV, soli na kena vua ni kau, na vua ni kau e rawa ni tarova na manumanu ni mate. Rawa ni tarova na dewa ni manumanu ni mate. Ia na sega ga ni kauta laivi. Sega wale ga ni kauta laivi, e? Vakataki au sa 18 qo na yabaki, au taura tiko na vua ni kau sa via oti tiko beka 16. Au sa yacova tiko na ivakatagedegede ka vakatokai tiko vakaperitania na undetectable, e? Undetectable ya sa sega ni rawa beka ni dikeva na misini na iwiliwili ni HIV e tiko na nomu dra. Ka sa sega tale ga ni rawa vei iko mo vakadewataka na manumanu ni mate ki vei dua tale na wekamu, e? Na kena vakamuri vinaka. Na kena vakamuri vinaka na taurivaki tiko ni vua ni kau, e? Ke levu na wekada, au na via vakamamasu kina vei ira beka na wekada ra vakarorogo tiko mai. Ke iko dua beka o mai dikevi e valenibula, Sa tukuni vei iko ni sa tiko vei iko na manumanu ni mate, o sega tale ni o veilesu mai vei keitou i valenibula, se o se dikevi beka ga, o se bera ni mai taura na nomu macala ni dra. Au sa vakamamasu kina, mo lesuva mai na tabana ni veiqaravi. Baleta kevaka sa tiko na manumanu ni mate, soli na nomu bua ni kau, o na rawa ni vakataki au na yakavi nikua. E levu vei ira na wekada ra qai gole tiko mai na clinic, sa voleka sara ga ni ra kau tani na nodra bula. Baleta wale ga ni ra mai vakawelewele, se ra nanuma beka ni sega ni tiko vei ira na manumanu ni mate, ra sa biubiu sara ga, ra sega tale ni ra via lesu mai ena clinic, e. Koya na vakamamasu levu e tiko, kevaka o sa mai dikevi beka, o se bera tiko ni kila na macala ni nomu dra, se o sa kila na macala ni nomu dra, ni a sa positive beka, o sa sega tale ni via lesu mai na neitou veiqaravi, tou kerekere ka vakamamasu mo lesu mai na neitou veiqaravi, e. Baleta kevaka o sega ni mai qaravi vakavalenibula, e kana rawa mo vakaraitaka ni na sega ni na balavu na nomu bula. Veivakararamataki ya vei kemuni na veiwekani na noda iwase ni gauna ni viri kawakawa. Sa rauta turaga tau mo ni bulabula ni qai cagicagi ena bogi vinaka edaidai. Kua ni guilecava, sema tiko mai, dua tale mada na nodatou cegu lekaleka ni bera ni na mai vakacavari na nodatou veitalanoa oqo. Baleta tiko ga na mate ya na HIV na AIDS, ka sa gadrevi me vakalailaitaki na nodatou vanua lomani o Viti, se sa tou veitauriligataka vata sara ga ena kena sagai me vakawabokotaki, sa na viavia cecere sara, e? Ia bibi ga na tikina me datou na veitalanoa kina ka datou veitauriligataka vata. Viri kawakawa, lesu tale mai na dua na gauna lekaleka oqo, sema tiko mai na sala ni kakaburaki na Viti FM kei na Facebook page ni Viti FM. There's a welcome smile just for you, a sense of style in all we do. Our service, range and quality always shines through. Only at Browns. Only at Browns. Only at Browns. Sa gauna ni volivoli. Velocity, sa rawa ni o kunei kina na veisulu ena ganiti kemudou vakavuvale. Ena sega ni tautauvata tale kei dua ena isulu o tokara. Vakamoce ena nomu isulu makawa. Na isau ni sulu e rau veiganiti vinaka kei na nomu vakataonitaga. Tiko na siga e veimama kina na isau, new stock, se fila plastic sale. Digitaki Velocity me nomudou sitoa vakavuvale. Velocity, your new shopping destination. Vei RC Manubai, keitou vakarawarawataka vei iko na nomu volivoli. Volivoli vakadinau se hire purchase ena yaya vaka hardware kei na vuqa tale. Keitou qaravi iko vakamatau ena veika oqo. Saumi na nomu vakatataro, totolo ka rawarawa, lailai na tubu o sauma ena nomu sausaumi. Lailai se sega sara ga na deposit vakatautaki ena nomu volivoli. Musumusu ena loma ni 36 na vula, ka rawa tale ga na extended repayment terms ena so na tabana. Volivoli ena vakacegu. Tiko na ka e lawaki. Ia na sala ni kakaburaki ena Viti FM, tomani vakuria tiko na nodaru iwase ni gauna oqo ena siga vinaka edaidai, na nodatou iwase ni gauna ni viri kawakawa. Vata kei na tabacakacaka ni bula sara tale ga me noda vulagi tiko me baleta tiko ga na mate na HIV and AIDS. Tau na gauna oqo ena vuku ni nomudou siko ena veivanua, tikina bibi, e, nodatou gole yani vei ira na lewe ni vanua, cava na nomudou ituvatuva. De mani voqa era vakarorogo toka mai, se ra sarasara toka mai na gauna oqo, na taroga toka, ratou na wavoki tale beka mai. Na dua na gauna, sa na gauna vinaka me na lai vakatataro tu. Vinaka vakalevu marama tau, au kila na neitou veiqaravi e dola raraba tu, e? Au na veitukuna na yakavi nikua, kevaka e tiko na gagadre mo ni sureta mai na neitou tabana. Ni qai veitataro ga mai na tabana ni bula. Neitou tabana sa tiko kece na veiwasewase na noda vanua. Mai na Vualiku, vaka kina vei iratou mai na Yasayasa Vakara, Tokalau e Loma. Vaka tale ga kina vei keda na tiko oqo e Suva. Kevaka e tiko na gagadre, ni qai veitaratara ga mai, e? Ia, na gauna nikua na neitou ituvatuva, keitou sa tovolea me keitou kauta sara yani vakavoleka na veituvatuva me baleta na vei porokaramu se vei services me baleta na HIV, e? Levu na gauna ni ra sa dau mai qaravi na wekada e liu, ra se gole tiko ga mai na veitauni lelevu, e? Vaka e Suva, Lautoka, vaka kina i Labasa. Ia na gauna nikua keitou sa tovolea me kau yani vakarawarawa. Baleta keitou raica tiko na lewe ni vanua, lelevu era dau tukuna tiko. Na vuna wale ga era sega ni ra goleva tiko na veiqaravi, baleta wale ga ni sega ni vakarawarawataki tiko yani na veiqaravi mai na neitou tabana, e? Na gauna nikua na veivalenibula kece sa tiko kina na test me baleta na HIV, sa tiko tale ga kina na timi era vakatabakidua me ra qarava kevaka e dua na wekada sa tiko vua na manumanu ni mate, se vakatabakidua me baleta na HIV, e? Koya me da kakua ni yalolailai kina na lewe ni vanua, se mo ni nanuma tiko ga na veiqaravi oqo se tiko ga na veitauni levu. Na veiqaravi oqo sa tiko tale ga na veivalenibula, ka so tale ga na health center sa ra tiko kina na veiqaravi oqo, e? Dua tale ga na veiqaravi keitou sa tovolea me keitou kauta tiko ni vakavoleka, na tabana tiko ga ni noda qaravi vakavalenibula na kena dikevi na manumanu ni mate. Vakatokai tiko beka vakaperitania na point of care testing. Point of care testing qo e, da vakavinavinaka kina na tabana ni bula ni sa tiko vakarawarawataka, e. Kevaka o goleva ina tabana ni bula, tauri na nomu dra, dikevi ena vuku ni HIV, taura wale ga e 15 na miniti sa rawa ni o kila na macala ni nomu dra. Totoka. E, so na gauna da wawa tu lai 2 na macawa, 3 na macawa. Da sega tu ni da kila na macala ni noda dra. So na gauna sa lai wele sara. Wele sara. E, na gauna qo sa kau sara yani vakavoleka vei keda. E, da vakavinavinaka tiko na tabana ni bula ni sa tekivu me raica tiko na tabana oya. Baleta wale tiko ga na noda qaravi vakatabakidua na tabana ni bula, na lewe ni vanua, e. Ka dua tale tu ga na yasana levu keitou rai tiko kina, keitou sa tovolea me keitou raica na veiporokaramu e cakacaka ena veivanua lelevu, e, vakataki Australia, vaka kina mai Amerika. E dua tiko na porokaramu levu keitou raica tiko qo ni na rawa ni na mai veivuke na kena tarova na dina ni manumanu ni mate, qo na kau mai e dua na vua ni kau ka vakatokai tiko na PrEP, e, se na pre-prophylaxis dose, e. Koya qo e kevaka, taura mada kevaka e dua na wekada e sa lokuca tiko beka me laki wasea beka na waigaga ni veivakamatenitaki, na kena taurivaki na icula. E, se na veiyacovi tabu saka yani. Na ka sa qai dau yaco qo, e soli na vua ni kau qo, iko gunuva, sa rawa ni tarovi iko mai na kena dewavi iko na manumanu ni mate. Veitalia kevaka o qai lai veiyacovi tabu saka yani, sega ni vakayagataki na itatarovi, se o laki wasea na matanicula vata kei na dua na wekada sa tiko vua na manumanu ni mate. Sa tarovi iko rawa toka. Sa tarovi iko rawa toka, e? E sa tiko na noda vanua ni? Sa, o kila na qai via mua beka ni yabaki qo sa na tiko na noda vanua. Sa cakacaka mai Amerika, cakacaka mai Australia na kena tarova na dela ni manumanu ni mate. Tou sa tekivu tale ga me keitou raica tiko na needle syringe program. Na kena soli na icula vei ira na wekada ko era tauravaka tiko na waigaga ni veivakamatenitaki, e? Qo e dua na itatarovi keitou raica tiko ni cakacaka mai Australia. E tarova na kena dewa mai Australia na gauna qo sa voleka sara ni zero na nodratou HIV cases. Baleta wale tiko ga na kena nodratou vakayagataka tiko o ratou na PrEP vata kei na needle syringe program, e? Nodratou vanua na gauna nikua na ka era vakaloloma tiko kina na wekada era dau tauravaka na waigaga. Baleta na gauna qo sa sega ni solia mai na icula e dua na pharmacy, se dua na vanua ko ra dau lai volia mai kina, e? Gauna qo sa me dua na wekada me qai gole yani e dua na pharmacy me lai taura mai na nona icula. Sa tekivu me ra dau cemuri. Veitalia kevaka ra kauta mada ga ena prescriptions. Sa sega ni dau soli, e? Koya na rai sa rai tiko kina na tabana ni bula me rawa ni kau mai vakarawarawa. Sa tiko ga na vei locations ena rawa ni soli kina na icula vei ira na wekada ko era dau taurivaka na waigaga ni veivakamatenitaki mai na kena wasei tiko na matanicula, e? Levu sara tiko na ituvatuva. Sa cakacaka vakaveivolekati tale tiko ga kei ira na tabana ni kakaburaki ena vuku ni kena wasei tiko na itukutuku. Vaka tale ga kina vei ira na timi ko era dau qarava na kena sikovi na veiveikoro ena kena wasei tiko ga na itukutuku me baleta na HIV, e? Vakalevu. Na vakalevu sara vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai na noda viri kawakawa ena bogi nikua. Vakavinavinakataki vakalevu sara tale ga kina o turaga tau Joeli Colati ena nomuni gauna. Tau vinaka vakalevu sara. Toboki kedaru gauna ena bogi vinaka edaidai me baleta tiko ga na mate qo na HIV and AIDS. Vei kemuni na veiwekani tubutubu, dauniveisusu, vaka tale ga kina cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni ragone, vei kemuni sara tale ga na sema tiko mai na bogi nikua, tiko kina na noda itavi. E koya na taro sa dodonu me daru na veivuketaka na taubale lako oqo, vakauasivi ena vuku ni me baleti ira vakabibi, raica toka na yabaki ni bula. O ira oqo na noda isakisaki, sa ira sara tale ga na noda veiliutaki ena veigauna vinaka ni mataka, e? Koya gona sa vakanuinui vinaka tiko kina na sala ni kakaburaki ena Viti FM ena bogi vinaka edaidai kei na Facebook page ni Viti FM, nomuni sema tiko mai kina na vu ni veitalanoa ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara, turaga tau, na nomuni gauna ena bogi nikua. Keirau qai veisureti, namaka tale tiko mai na noda gauna ka tarava ena